Diogo Jota arapfuye man. Diogo Jota Liverpool. What? Oh yes, akoze impanuka y'imodoka arapfuye nyuma y'ibyumweru birakoze ubukwe kabiri. Jesus Christ. Diogo Jota arapfuye man. What? Sina ry'Imana iri mu ijuru. Beke muri baba. Mujene wa Liverpool twari byo wana. Mwana w'ejo bundi mukanya sha. Kandi bi breaking news ya Amerika nyishyira mu cyongereza ndebe. Ibyumweru birakoze ubukwe ku izina ry'Imana. Umukinnyi wa Liverpool Diogo Jota aguye mu mpanuka y'imodoka muri province yitwa Zamora. Ngo accident ibaye milimetero 65 uvuye ku muhanda A52 near the municipality of Palacios de Sanabria yari wa muri Portugal. Apfuye ku myaka 28. Diogo Jota kwapfuye uyu mwana w'umukobwa arabwande mwokagira Imana uyu mubabaro uyu mwana baravuka ryari ibyumweru bibiri bro ibyumweru bibiri nago byari amafoto bayasohoye mu minsi 5 ishize teka igihombo Portugal agahinda Liverpool agahinda umuryango agahinda umugore w'agahinda abafana ba Liverpool agahinda isi y'umupira w'amaguru ducitse urundo yarari kumwe n'umu brother witwa Andre imyaka 26 nawe Liverpool football player Diogo Jota 28 lost his life along with his 26-year-old brother Andre in a fire that broke out in the car following a traffic accident. Impanuka y'umuhanda. Muri Espagne, muri Portugal. Ortimahora Mundo Deportivo. Ni ikintu cyakabwa cyane. Ngubwo ubuzima rero tugendana kare nimfa yarakiri mu biruhuko Imana n'abantu n'igihugu. Ariko Lore urebe neza baravuga ko ari mu majyaruguru akiri burengerazuba bwa Espagne. Zamora namara ngo ni muri Espagne mu majyaruguru akiri burengerazuba bwa Espagne. Uko imurungu ya mbere atanga n'itangazamakuru ryo muri Espagne marka ndetse ni muri Espagne. Zamora ni muri Espagne mujyi wa isiko na mukuru ashobora kuba yitabye Imana nawe bari kumwe Andre bari kumwe modoka ari babiri ni muri province ya Zamora ni muri Espagne. Yes. Ya ni muri Espagne no yaguye yari mu biruhuko nyine biruhuko ridashira abakinnyi ba Liverpool bose baracyari mu biruhuko ihangane. That's very bad. Ipe y'igihugu ari Portugal buza umukinnyi Liverpool buza umukinnyi. That's really tragic. Abantu babibyegeranye mugomba gukora akantu kuri Diogo Jota vuba tukubaha service yatanze mu mupira w'amaguru. Edimo Gatera atwumva copy Dera ku minota 17. Ai yabare yose Gatera mu ndiya irambuye wamura bagategure nta kibazo. Ubwo rero rest in peace Diogo Jota. Pole sana ku muryango mugari wa Liverpool binyuze mu zindi. Pole sana kuri Premier League. Pole sana kuri UEFA. Pole sana nyine ku ba sportif bose bakunda uyu mugabo. Pole sana kwisi y'umupira w'amaguru. Nakundi. Nibwo buzima iyo bavuga igisobanuro cy'ubuzima ni iki ngiki.